Rahmat Allah, kato dibukak jo bismillah, jo bismillah pamulai karajo. Sanak, basapo baliak samo ambo Joenek dalam acara edisi spesial Kucindan Minang. Kali kini Ajo sadang ado di dalam ruangan kapalo sekolah MIN 3. Ha, samo ketua komitenyo Mak Itam yang tasabuik di urang. Ha, beliau adalah salah seorang ketua komite dan apa, wakil, Pak, ya? Ya. Ha, wakil. Pak Yal, ya, Pak Sofial. Pak Sofial. Pak Yal berarti royal, Pak, nah? Royalitas. Royalitas. Kalampauan, ambo tadi mancaliak jo mandanga di lua urang baorogen. Ha. Kaba ambo caliak lo ado foto Mak Itam tadi selaku ketua komite, kan itu? Iya. Ha, semua kau tahu, ambo. Iya. Ha. Jadi, apo-apo sajo agenda itu? Pertamo, agenda itu dalam bentuk kegiatan peringatan Tahun Baru Islam. Oh, iya. Yang namonyo sekolah madrasah yang setingkat ibtidaiyah, SD, ini kan hari besar keagamaan. Tentu bagaimanapun juga, ini berperan bagaimana meningkatkan hubungan silaturahmi antara guru, orang tua, dan anak murid. Berarti ini ko dalam rangka memeriahkan Tahun Baru Islam, Ya. didakokan antaro urang tuo jo guru e, Ya. jo murid e, dibuek acara. Ya. Ado balanjuang, Pak, boleh tak? Iyo, balanjuang, hidangan kampuang, masakan kampuang. Ya. Sudah tu ado lomba pidato. Lomba pidato, lomba MTQ, lomba sholat jenazah, lomba sholat wajib, dan lomba sains dan matematika. Sang juara. Sang juara. Ya. Ha, itu tetap. Ya. Karena ternyata banyak acara dibuek di siko ko untuk meningkatkan tali silaturahim. Mungkin jarang awak mancaliak di sekolah-sekolah lain yang model ko. Iya. Ado di sekolah unggulan ko, beda kan? Iya, iya. Kaba murid di siko sampai hampir 1000 lah, tak? Iya, 980 orang. 980 orang. Ko yang bakumpul kini ko? Iya. Berarti kalau amak ayo ayah hadir, tambah, iya, tambah lu tambah dua kali itu. Dua kali itu. Iya, iya. Nah, macam ni kalau pawai, Tam? Jadi. Ayo. Iya. Di sana, iya, tetap ikuti Kucindan Minang edisi spesial di MIN 3 Padang. Hanyo di Padang TV.